Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Аслӑ Британири тӗрӗ шкулӗн ертӳҫи чӑваш тӗррин шкулне пуҫарса ярас тӗлӗшпе чылай усӑллӑ сӗнӳ пачӗ. Ӗҫ укҫисӗр пуҫне тата хушма 15 пин тенкӗ таран илме пулать. Енчӗке хулӑмлатас тесен ҫурт картишне чи лайӑх тасатакан конкурса хутшӑнмалла. Кашни ӗҫре шухӑш малта пулмалла. Ӳнер училищин студенчӗсем Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк логотипне тӑваҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Чӑваш тӗррин кунне пуҫласа паллӑ турӑмӑр. Ҫак уява халалласа республикӑра чылай ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Чӑваш тӗррин хӑйне евӗрлӗхне упраса аталантарма тӗрӗ шкулне йӗркелеме палӑртнӑ. Ӗҫ-пуҫа пуҫарса ярас умӗн тӗнчери тӗрӗ шкулӗсен ӗҫ-хӗлне тишкерес тесе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата культура министрӗ Светлана Каликова Аслӑ Британири тӗрӗ шкулӗн ертӳҫипе видеокӗпер мелӗпе ҫыхӑнӑва тухрӗҫ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова чӑн малтанах тӗрӗ шкулӗн ертӳҫине Сьюзен Кей Вильямса чӑваш тӗррин хӑйне евӗрлӗхӗпе, унӑн пуянлӑхӗпе паллаштарчӗ. Чӑваш тӗррин музейӗн ӗҫӗ-хӗлӗ, республикӑра тин ҫеҫ ҫирӗплетнӗ уявӑн пӗлтерӗшӗ пирки сӑмах пуҫарчӗ. Аслӑ Британири тӗрӗ шкулӗн ертӳҫи чӑваш тӗррин шкулне пуҫарса ярас тӗлӗшпе чылай усӑллӑ сӗнӳ пачӗ. Тӗслӗхрен, вӗсен шкулӗнче кирек епле ӳсӗмри ҫын та тӗрӗ ӑсталӑхӗпе паллашма пултарать. Тӗрлесе курман ҫынсенчен пуҫласа ӑста маҫтӑр таранах. Кунта тӗрӗ вӗрентекенсене хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсем виҫӗ ҫул таран пӗлӳ пухаҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ тӗрӗсене ҫӗнӗлле усӑ курасси тӗп тӗллевсенчен пӗри пулмалла, палӑртрӗ аякри хӑна. Ҫавӑн пекех ҫамрӑксене ҫак ӗҫпе кӑсӑклантарма тӑрӑшмалла. Тӗслӗхрен, Аслӑ Британи студенчӗсем авалхи тӗрӗсене паянхи пурнӑҫра анлӑ усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш тӗрри музейӗ ҫумӗнче эпир наци тӗрри шкулне уҫма хатӗрленетпӗр. Паянхи калаҫу питӗ кирлӗ пулчӗ пирӗншӗн, мӗншӗн тесен вӑл шкул тахҫанах ӗҫлет. Вӗсен структура вӑл вӑл шкулӑн. Вӗсем пӗлеҫҫӗ мӗнле ҫынсемпе ӗҫлемелле, мӗнле ҫамрӑксене вӑл ӗҫе явӑҫтармаллине. Малалла вӗсемпе калаҫса та, хамӑрӑн мастерсемпе паллах калаҫса эпир ҫав шкула йӗркелеме шутланӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов. Тӗп хулари Хӗрлӗ тӳрем юлашки вӑхӑтра чылай илемленчӗ, хӑтланчӗ. Анчах та калӑпӑшлӑ ӗҫсем тата чылай. Уҫӑлмалли вырӑнсем, спорт лапамӗсем, канмалли лаптӑксем хушӑнни Шупашкарти кӳлемӗше тата та илӗртӳллӗрех тума май парӗ. Архитекторсемпе искусство ҫыннисем хулара пурӑнакансем пулас проектсене сӳтсе яврӗҫ. Калӑпӑшлӑ ӗҫсем 2021 ҫулта пуҫланӗҫ. Проектсене пурнӑҫа кӗртме пӗтӗмӗшле 770 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе вара чи ӑнӑҫлӑ проектсене суйлас ӗҫ пырать. 18 ушкӑн кӳлемӗше ҫӗнетме, илемлетме сӗнекен ӗҫсем калӑпланӑ. Кашни проект хӑйне евӗрлӗ, палӑртаҫҫӗ пухӑва пуҫтарӑннисем. Паянхи кун ҫак площадкӑра эпир пирӗн хула тата татах та хитрелеме пултартӑр тесе яваплӑ проектсене сӳтсе явапӑр. Ҫак хула пайӗ ӗнтӗ пӗтӗм ҫынсем валли интересленме пулӑшакан вырӑн. Кунта нумай уҫӑлса ҫӳремелли тата канмалли вырӑн. Ҫавӑнпа ҫак вырӑн татах та хитре пулсан пирӗн ҫынсем ҫакӑнтан татах та нумай пуҫтарӑнса канаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе тӗл пулса калаҫма вырӑн пулать. Тӗслӗхрен, Мускав хулинчи архитекторсем сӗнекен проектра специалистсем паянхи пурнӑҫпа пӗр тан утма хистеҫҫӗ. Вӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку вырӑнта ҫитменлӗхсем чылай. Сӑмахран, йывӑҫсемпе тӗмсем сахалли, ҫул урлӑ каҫма май ҫукки, хӗсӗк тротуарсем. Кунта ҫынсем валли ҫуран ҫӳремелли лаптӑксем ытларах тӑвасшӑн. Хушма кану лапамӗсем йӗркелесен те вырӑнлӑ пулӗ. Ҫулпа юнашар вело ҫул пӑхса хӑварнӑ. Успени чиркӗвӗ тавра сукмаксем хывмалла. Кӳлемӗш хӗррипе вырнаҫнӑ ытти пӗлтерӗшлӗ ҫуртсем пирки те манмалла мар. Ҫутӑ хатӗрӗсем пирки уйрӑм калаҫу пулчӗ. Кӳлемӗшре уҫӑлса ҫӳреме юратакансем ҫутӑ ҫителӗксӗр пулнине час-часах палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку ыйтӑва та ҫитес вӑхӑтра татса памалла. Каҫхи хула вара тата та ҫутӑрах, илемлӗрех, асамлӑрах пулӗ, палӑртаҫҫӗ калаҫӑва хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Александр Осяков. Ҫывӑх вӑхӑтра Росинка тата Белые камни спорт комплексӗсене те тӗпрен юсӗҫ. Кун пирки Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртнӗ канашлура каларӗҫ. Унта тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакан специалистсем, паллӑ экспертсем хутшӑнчӗҫ. Проектсене халӑхпа сӳтсе явни ҫынсене мӗн кирлине шута илме, хӑнӑхнӑ йӗркесене ҫӗнӗлле пӑхса хаклама пулӑшать. Ку вӑл хывнӑ укҫан витӗмлӗхне ӳстерме те, спорт аталанӑвӗн тӗрлӗ енне пӗрлештерме те май парать. Сӑмахран, «Белые камни» тата «Росинка» комплекссене илес пулсан, вӗсене чи малтанах спортпа, кану вырӑнӗпе тата сывлӑха ҫирӗплетессипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ку кӑна мар, спорт комплексӗсене вӗренӳ тытӑмӗнче, реабилитаци пулӑшӑвӗ кӳрессинче, туризм аталанӑвӗнче тата ытти енӗпе усӑ курма пулать. Видеоҫыхӑну мелӗпе йӗркеленӗ мероприятире Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков та пулчӗ. Вӑл асӑннӑ икӗ спорт учрежденийӗ реконструкци хыҫҫӑн тӗнче шайӗнчи стандартсене тивӗҫмеллине, условисем питӗ чаплӑ пулмаллине палӑртрӗ. Пая кӗрсе улталанакансемпе Чӑваш Ен строительство министерствин ӗҫченӗсем кашни эрнере тӗл пулаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Алые паруса ҫурт-йӗр комплексне укҫа хывакансемпе курса калаҫрӗҫ. Паянхи куна объектӑн 95 проценчӗ хатӗр. Кунта халӗ шалти ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫурта шывпа, ӑшӑпа, ҫутӑпа тивӗҫтермелли ыйтӑва татса параҫҫӗ. Лифтсем вырнаҫтараҫҫӗ, чӳречесем лартса пӗтереҫҫӗ. «Грант строй» пӗрлешӳ ҫак ӗҫсене пурне те ҫулталӑк вӗҫлениччен туса пӗтерме шантарать. Хӑҫан туса пӗтерессине халь калаҫрӑмӑр кӑштах. Тепӗр уйӑхран уже пире нумай обещать туса тултарчӗҫ. Тепӗр уйӑхран килетпӗр, если чӗнеҫ-тӗк вара мӗнле нумай ӗҫленисене пӑхатпӑр. Хӑҫан мӗнле ӗҫленисене, может, вӗсем паян он ӗҫлеҫҫӗ, ыран никам та пулмасть. Чӑваш Ен строительство, архитектура, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Владимир Максимов пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫсем вырӑнтан хускалнӑ. Анчах та объект кӑҫал хута каясси питӗ иккӗленӳллӗ. Ҫавах та ҫурта туса пӗтерес ыйтӑва патшалӑх енчен тӗрӗслесе тӑни шанӑҫ парать, палӑртаҫҫӗ хваттер уҫҫиллӗ пуласса кӗтекенсем. Тивӗҫлӗ те кӑмӑла каякан ӗҫ тума ҫӑмӑл мар. Хевтесӗр пулсан пушшех те. Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ҫакна шута илсе сывлӑх енчен хавшак ҫынсене ӗҫ тупма пулӑшать. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр Шупашкарти сывлӑх енчен хавшак вӗренекенсене вӑтам пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкулпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Сӑмахран, ачасен професси пӗлӗвне ӳстерес тӗллевпе Чӑваш Ен тӗп хулинчи предприятисене экскурси йӗркелеҫҫӗ. Ку вӑл тӗрлӗ профессие вырӑна ҫитсе курма, пулас ӗҫе тӗплӗнрех суйлама май парать. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрӑн ӗҫченӗсем ӗҫ рынокӗпе паллаштараҫҫӗ. Паянхи кун мӗнле професси ҫителӗксӗррине тата ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пирки каласа параҫҫӗ. Хальхинче шкул ачисем яхтинг пӗрлешӗве ҫитсе курчӗҫ. Кунта 12 хевтесӗр ҫын ӗҫлет. Вӗсенчен улттӑшӗ сусӑр ҫынсем валли хатӗрленӗ ӗҫ вырӑнӗсене вырнаҫнӑ. Тепӗр улттӑшне предприяти илнӗ. Эпир инвалидсенчен нихҫан та отказаться туман эпир. Вӗсем ӗҫлеҫҫӗ эпир на общих основаниях пурте ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем ӗҫлеҫҫӗ пурте этот лайӑх, ӑнлантаратпӑр. Питӗ ӑнланмалла этот инвалидсем. Пӗри те иккӗленсе тӑмаҫҫӗ. Мӗн каланипе ҫитнесе туса пыраҫҫӗ. Аса илтерер, Чӑваш Енре 2011 ҫулта республикӑри предприятисенче сусӑр ҫынсем валли ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрлемелли пирки саккун йышӑннӑ. Паянхи куна сывлӑх енчен хавшак ҫынсене ӗҫе вырнаҫма пулӑшмалли йӗрке лайӑхланса пырать. Пулӑшу медицина тӗрӗслевӗ тухнӑ тапхӑртах пуҫланать. Малашне ӗҫ шыранӑ чухне инвалидсене ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ӗҫченӗсем пулӑшса пырӗҫ. Ку вӑл ҫӗнӗ профессисем алла илнӗ чухне ятарлӑ пулӑшу тивӗҫтернипе ҫыхӑннӑ. Сӑмахран, ӗҫе каймалли ҫул ҫинче чӑрмавсене тупса палӑртасси, наставника явӑҫтарасси, тӗрлӗ енлӗ пулӑшу кӳресси. Палӑртса хӑвармалла, инвалидсене ӗҫпе тивӗҫтерекен организацисене наставнике тӳлекен шалу укҫине патшалӑх саплаштарса парать. Ҫакна тума ҫамрӑк ӳсӗмри инвалидсене профессиллӗ пӗлӳ илнӗ чухне пулӑшса пырасси тата кайран ӗҫе вырнаҫтарасси программа пулӑшмалла. Хевтесӗр ҫынсем услам ӗҫне пуҫарса ярас кӑмӑллӑ пулсан центр вӗсене 190 пин тенкӗ яхӑн укҫа парса пулӑшма пултарать. Пулас усламҫӑна саккун енчен те, кирлӗ хутсем хатӗрлеме те пулӑшӗҫ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе усӑ курма пулнине пӗлтерсех тӑрать. Унсӑр пуҫне центрта профессиллӗ тата социаллӑ реабилитаци е ятарлӑ программӑсемпе абилитаци пулӑшӑвӗсем илме пулать. Сусӑр ҫынсем валли ӗҫ вырӑнӗсем «Работа в России» порталта ҫӗнелсех тӑраҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗнчен пуҫласа пуш уйӑхӗччен ҫурт-йӗр тирпейлӳҫисене ансат мар. Юрпа пӑртан та тасатмалла, ҫынсене шуса ӳкесрен тӑвар хӑйӑрса сапмалла. Хӑйсен ӗҫне уйрӑмах тӗплӗ пурнӑҫлакансене вара уйрӑммӑн палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче кашни хӗлле ҫурт картишне чи лайӑх тасатакан конкурс йӗркелеҫҫӗ. Кашни уйӑхра ҫак ята кам тивӗҫнине палӑртаҫҫӗ. Лапка-лапка юр ҫунине пӗрисем киленсе пӑхса лараҫҫӗ пулсан, теприсен вара ҫак тапхӑрта тата та ытларах тар кӑларма тивет. Хӗл кунӗсенче нумай хутлӑ ҫуртсен картишне пӑхса тӑракансем ҫине хушма ӗҫ тиенет. Кашни подъездра урай ҫунӑсӑр пуҫне тата юр хырмалла. Вӗсене хавхалантарас тесе хула ертӳлӗхӗ ҫулсерен ҫурт картишне тасатакансем хушшинче хӑйне майлӑ тупӑшу ирттерет. Шупашкарта 2015 ҫултан чи лайӑх дворник конкурс иртет. Ку уйӑхра пирӗн администрацине 7 заявка панӑ. Управляющи компанисем 7 заявка панӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ кам пулнине уйӑхсерен палӑртаҫҫӗ. Малти 3 вырӑна тухнисем ӗҫ укҫи ҫумне тата 5, 10, 15 пин тенкӗ илеҫҫӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ тӗрев укҫиллӗ пулас текенсем конкурса кашнинчех хутшӑнаҫҫӗ. Платина пӗрлешӳре тӑрӑшакансем ку енпе хастар. Кашни кун эпир тухатпӑр, ӗҫлетпӗр, тасататпӑр, тирпейлетпӗр, тӑрӑшатпӑр. Хулара, хамӑр районта таса пултӑр тесе ӗҫлетпӗр. Ирхине те тухатпӑр, каҫхине те тухатпӑр. Пӗчӗккӗн ҫавӑн пек упӑшкапа ӗҫлетпӗр. Вӑл ӗмӗрех пулӑшма тухать мана. Пӗлтӗр эпӗ участвовать турӑмӑр ҫак конкурсра. Только нимӗн те пулмарӗ-ха пока, но тӑрӑшатпӑр, малалла тоже ҫавӑн пек. Тепре конкурса лексе укҫа выиграть тумалла пултӑр пире. Ку уйӑхра Любовь Александровна ӗҫтешӗ Юрий Журавлев пулӑшу укҫиллӗ пулчӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫар ҫынни Платина пӗрлешӳре 2017-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Ӗҫ мана килӗшет. Ирхине ирех пилӗксенче тӑратӑп та ӗҫлеме килетӗп. Ӗҫ физзарядка вырӑнне кӑна. Ӗҫлеме ӳркенменни ӑна ҫӗнтерӳ патне илсе ҫитернӗ те. Тивӗҫлипе илнӗ укҫа 15 пин тенкӗпе танлашать. Унпа вара Юрий Зиновьевич моторлӑ пӑчкӑ илме палӑртать. Ҫакӑ ӑна килте те, ӗҫре те пулӑшмалла. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑк логотипӗн конкурсне тепӗр 10 кун ӗҫсем йышӑнаҫҫӗ. Унта Шупашкарти ӳнер училищин студенчӗсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хатӗр ӗҫсен пӗр пайне ярса панӑ ӗнтӗ. Ыттисемпе ӗҫлеҫҫӗ. Студентсен логотипӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пахаларӗ. Екатерина Исаева хӑй логотипӗнче саспаллисене мала кӑларнӑ. Сӑмах ҫаврӑнӑшӗ вӑрӑм, вулантӑр тесен саспаллисем ансат пулмалла тет вӑл. Анчах вӗсем пӗр-пӗрин ҫине кӗрсе кайни те ахальтен мар, хупӑрласа илеҫҫӗ, хӳтӗлеҫҫӗ, ӑнлантарать Катя. Студентсенчен ытларахӑшӗ пытармасть, хальччен Хусан тата Сӑр хӳтӗлев чиккисем пирки нумаях пӗлмен. Анчах юлашки вӑхӑтра истори, литература урокӗсенче вӗрентекенсем чылай каласа панӑ. Хӑйсем те сахал мар вуланӑ. Малтан преподавательсем питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗҫ, учитель историйӗ те, истори учителӗ те питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗ. Вӑл хӑй шырав отрядӗнче ӗҫлет, Андрей Никифоров. Вӑл вӗсемпе, ачасемпе малтан калаҫусем ирттерчӗ. Катьӑна логотипа тума Сӑр чикки иртнӗ вырӑнта пулса курни пулӑшнӑ. Софья Семеновӑна вара ачасемпе хӗрарӑмсем сивӗ хӗл пулнине пӑхмасӑр кӗске хушӑра чикӗсене ҫӗклени тӗлӗнтернӗ. Шӑпах ҫакӑн пек ху курман пулӑма чун витӗр кӑларсан ҫеҫ паха ӗҫ тума пулать теҫҫӗ ӳнер училищинче. Логотипӗ ку картина-и, скульптура-и пӗлтерӗшлӗ мар. Кашнинчех шухӑш малта пулмалла. Малтанах ҫамрӑксем ӑна хут ҫинче сӑнарлаҫҫӗ, унтан компьютер ҫине куҫараҫҫӗ. Вӗрентекенсенчен нимле чару та ҫук. Студентсемшӗн пӗрремӗш конкурс мар ку. Вӗсем вӗренме пуҫласанах Раҫҫей, тӗнче шайӗнчи тупӑшусене хутшӑнаҫҫӗ. Калӑпӑр, нумаях пулмасть училищӗре вӗренекенсем хушшинче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене халалланӑ плакатсен конкурсне ирттернӗ. Нумайӑшӗ хӑйӗн аслашшӗ-асламӑшӗсенчен, кукашшӗ-кукамӑшӗсенчен, ашшӗ-амӑшӗсенчен ыйтса пӗлнӗ. Пирӗн кунта преподаватель те, преподавателӗн амӑшӗ, Толстов Николай Федоровичӑн амӑшӗ ҫав чике тума пулӑшнӑ. Пирӗн директорӑн та кукамӑшӗ пулать ӗнтӗ, ҫавӑнтах ӗҫленӗ. Вот ҫав япаласене курсассӑн вӑл аякра мар иккен, пирӗн ҫумрах пулакан пулӑмсене курсассӑн ачасем чӑнах та хӑйсен пӗтӗм чун-чӗрипе ҫакна кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине халалланӑ хайлавсем вара студентсен диплом ӗҫӗсен хушшинче ҫулленех тӗл пулаҫҫӗ. Вӑл шутра костюмсенчен пуҫласа картинӑсем таранах. Надежда Яковлева, Александр Атиков, Республика. Чӑваш кӗнеке издательстви 100 ҫул тултарчӗ. Ҫак пулӑма редакторсемпе художниксем, корректорсемпе дизайнерсем тата хастар авторсем пӗр йышпа пуҫтарӑнса кӗтсе илчӗҫ. Паллах, коронавирус чирӗ сарӑлас хӑрушлӑх пулман пулсан зал лӑк тулли пулатчӗ. Республикӑра пурӑнакан кашни ҫын кӗнеке издательстви кӑларнӑ кӑларӑмсене алла тытсах курнах. 100 ҫул хушшинче кунта 131 миллион тиражпа 16 пин кӗнеке кун ҫути курнӑ. Паян издательство илемлӗ литературӑран пуҫласа вӗрентӳ кӗнекисемпе сувенир продукцийӗ таранах кӑларать. Вӗсенчен хӗрӗхӗшӗ тӗрлӗ конкурсра мала тухнӑ. Шкулсене вӗрентӳ пособийӗсемпе тивӗҫтерессине, чӑваш диаспори патне тӑван чӗлхепе кӑларнӑ кӗнекесем ҫитерессине тата библиотекӑсен фондне пуянлатассине те издательство хӑй ҫине илнӗ. Олег Николаев паянхи ӗҫсене тата та ветерансене саламланӑ май авторсен умӗнче ҫӗнӗ тӗллев тӑнине палӑртрӗ. Чӑваш чӗлхине ҫӗнӗлле вӗрентме пуҫламалла. Эппин, интереслӗ. Паянхи ҫамрӑксене илӗртекен кӗнекесем кӑлармалла. Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче Александр Федоров ӳнерҫӗн куравӗ уҫӑлчӗ. Унта киҫтӗк ӑстин ҫитмӗле яхӑн ӗҫне хаклама пулать. Курава автор 55 ҫул тултарнине халалланӑ. Александр Федоров паллӑ чӑваш ӳнерҫин Ревель Федоровӑн ывӑлӗ. Ача чухнех пӗчӗк Сашӑна шӑпах ашшӗ киҫтӗк тытма вӗрентнӗ. Халӗ вӑл хӑй Чӑваш Енри паллӑ ӑста. Куравра тӗрлӗ ӗҫсене хаклама пулать. Кунта натюрморт, пейзаж, чечек ҫыххи, тӗрлӗ кӳлепесем. Ҫак жанрсемпе ӗҫлеме уйрӑмах юрататӑп, пӗлтерет ӳнерҫӗ. Чечек ҫыххисене ӳкернӗ чухне эпӗ хама питӗ ирӗклӗ туятӑп, палӑртать киҫтӗк ӑсти. Мӗне курать-ха ӳнерҫӗ? Ман шутпа, ӳнерҫӗ йӗри-таврари илемлӗхе кӑна мар, чӑваш тӗнчи илемлӗхне кӑна мар. Вӑл ман шутпа философиллӗ ят. Мӗншӗн тесен вӑл хальхи йывӑр саманара ковид чирӗнче, коронавирус чирӗ вӑхӑтӗнче пынӑ вӑхӑтра, ҫынсем пӗр-пӗринчен ютшӑнса пынӑ вӑхӑтра вӑл калать, курар-ха тет, мӗнле илемлӗ пирӗн ҫутҫанталӑк, мӗнле илемлӗ эпир ҫынсем. Хальхи курав Александр Федоровӑн кӑҫал виҫҫӗмӗш. Вӑл раштав уйӑхӗн 30-мӗшӗчченех ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Семенова, Георгий Кривошеин. Шупашкарти Маутинбайк центрӗнче регбол енӗпе Чӑваш Ен чемпионачӗ иртрӗ. Унта республикӑри ушкӑнсемпе пӗрле Пермь хулинчи хӑнасем те тупӑшрӗҫ. Ӑмӑрту мӗнле иртнине ман ӗҫтешсем сӑнарӗҫ. Регбол пирӗн ҫӗршывра юлашки ҫулсенче анлӑ аталанса пыракан спорт вӑййи шутланать. Ӑна ытларах тӗрлӗ майпа кӗрешекенсем кӑмӑллаҫҫӗ, мӗншӗн тесен унта баскетбол, регби вӑййисемпе пӗр тан кӗрешӳ элеменчӗсем палӑраҫҫӗ. Хальхинче баскетбол лапамӗнче Чӑваш Енри «Олимп», «Витязь», «Вольник», «Барс» тата «Паттӑр» ушкӑнсем тӗл пулчӗҫ. Кашни вӑйӑрах спортсменсем хастар та ыттисенчен хӑвӑртрах пулнине кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Хамӑр команда вӑйлӑ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн хатӗрленетпӗр, тренировкӑсене ирттерместпӗр, ӗҫлетпӗр, хамӑр хамӑрсенче ӗҫлетпӗр, хамӑр индивидуально ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Февраль уйӑхӗ хыҫҫӑн пӗр соревновани те пулан пирӗн, ку пӗрремӗш соревновани. Питӗ кӑмӑллӑ, мӗншӗн тесессӗн соревновательный ӗнтӗ ҫак ӗҫ чупни вӑл питӗ лайӑх. Тренировка туни вӑл пӗр енӗпе, а соревновани чухне вӑл урӑхла вылянӑ ӗнтӗ. Ӑмӑртура «Барс» ушкӑнри арҫынсем вӑйлӑрах пулчӗҫ. Вӗсем пӗрремӗш вырӑна ҫӗнсе илсе чемпион ята тивӗҫрӗҫ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене «Вольник» тата «Паттӑр» ушкӑнсем пайларӗҫ. Чемпионат кунпа ҫеҫ вӗҫленмерӗ-ха. Пермь хулинчен килнӗ хӑнасемпе Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ те юлташла вӑйӑра тупӑшрӗҫ. Ӑнӑҫу пирӗн енче пулчӗ. 13-8 шутпа Чӑваш Ен спортсменӗсем мала тухрӗҫ. Пирӗн сборная команда тӑватӑ раз эрнере тренироваться тӑвать. Питӗ маттур ачасем, питӗ вӑйлӑ выляҫҫӗ, регбол юратаҫҫӗ. Чӑваш Енре регбол вӑййин ӑстисем халӗ Раҫҫей чемпионатне хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Александр Атяков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, хӑвӑра упрӑр, сыхлӑх пирки манса ан кайӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.